deng pli karbi kur pho kapathu kachapate jai me ke deng pon Jingthur Cultural Society a tumpen chapatir piponsi concretely winter dance and singing competition ke paman pon Ningkan ke thom ke chok Karbi Anglong Labor Union asong mahang ke thegarni katalon pon Birta galang dona phansata me adap ki mekar dom bajiriglo kardom pinera be birtang ton penche thana mixena Dengpi langso youth club matiti hek pen DLYC atum penche patir piponsi rongmong we kapathu aklamalong ing dengpli karbikur pho kapathu kachepate jaime ke dengpon Socheng Dhenta constituency angkang rongmong we kapathu aklamalong kedamtang mati chong ni phai thom ke pen thom ke brai sir ni an aning kanwang ason tak thak dengpi langso youth club atum penche patir piponsi karbikur pho kapathu chepate padopon Bangsolong kepathu dai si khei kaching thurang thek nasika do ka ve nok songta paprang dun lonang pa thepi en ponsi kaddo ka ve nok songta chepate dun ring tisi ning aronga jepen pathu ponlo bangso ke pathu ponalong football volleyball carom board kikat kaching bai pen chenglok phamri ka chibong hei huyanta chepate padu ponlo Laso ke pathu along alohiaman pen ka chetong dun lake MSc ka cherong PPA hin pensi ingpu ponlo na pen Socheng Dhenta constituency aphan nongme ke van pia bang phi mirutalin tisopi Guwahati Open Junior Full Contact Karate Championship Surihinira Ingoresia Pharman ke paman ponalong ke cheng sianong e ka chepa unduna bang phia phanta karcho padupon Dengpi langso youth club amai phu birenteron ben kaning je pona tengke karbikur pho mate anok som tin pusitami an so se kapaprang don thekji lapen kaching khon seroi ki do thekja phan pusi ke pathu ki bipon pusi pachini don Pining ingkan Surihinira ingkoirasi mati jong ki jutsi tarik thong kepen tarik thong kep resi pini ang dung kitilo dengpi langso youth club jasemet rongmong we pen si penelo si kaddo kabe noksong pho pen karbikur pho ke pathu football volleyball running race kat prek khela pat dopon lo si ingsamjin pen bangso ke pathu same chun pon lo pinian Lapen dun mai phu James Kramsa Kongchunbang Vidaram Singnar Chunbang Ajit Tokbe tumpen sita kaningje dun thua tengke no no we kimia tuma phan an so se loka chale ana thupen chenglok ke pathu ana sita aning ka perung dunji aphansi bangso ajai mek dengpon lo bosi ningji aprangsi karbi life aphan kardom pajirlo lapen ning thelo nang litum tami apor chen pot nilitum penengan mangke DLYC mate tengpilang su youth club pen tengplian bikur pho usia side ponsi kiong du nilitum pipon thek thedet lapen pajir pon thek thedet sitame nilitum DLYC hin pen je aporalong ningarong nang ke lapen khei noksong long chichin nangi kolam thian ponsi nilitum hang dengen ponlo kaso sai kado vita deng ponlo lapen kado we asayang deng long anok song tin stame mena terang mena nang sekesi anok nok song tin phantame kado we methasi menasi chingbar chingdon pensi kado we do anthame chirap cheto lapen ning lo nang pidun lo pen la sonak taksi nilitum DLYC pen kado we kamatha pona ja kong kwansi doma lapen kon lawi ma lamangi kado we nok song tum kado we tamichini asi nilitum kado we jela sonak thak puthot ansu segi bang thuji ilitu anok song tin same mena alok long kidu ana nok song bong chichini chithek lapen bidi suri chipi seroi unjima polam thepi ni tu sayang deng ko rongmong we pen love sing terang karbiang long life Lakhain ko raphon ilibemesi constituency ke parlo sanglang ke hat lun kan hong jayalong kedamtang ar koi ni phai sia jo porphai trok pen kilun ke kan kachapate jai mek ke dengpon Niliba hawara long Jingthur Cultural Society atom penchapatir piponsi aningkan wang setame bangso kilun ke kan kachapate jai mek dengpon bomlo laso pen pinang ana risoe jang atum akang tu yang deng an kili dunatum setame dulo
la sojok pening aningkan le thot seta ningkan kimi ningkarong lapen ingdeng kripli winter dance and singing competition a jaimek deng ponlo bangso jaimek benting terang pen chepahem phu ponsi alohi sarpo man pen kache tongdun BLCC amai phu Winson ronghang hin pen ing phu ponsi bangso kache patia jaimek pangching ponlo bangso mai long alohia man pen kache tongdun BLCC amai phu Winson ronghang nilip mondol committee chunbang relief sonteron nilip lens chunbang dilip singnar CEC KFA amai phu Avinash ronghang SGB Wilson Crow rongasar kangbura teron atum pen chenglok penangan ki thegi ding atum che tongdun bangso mai long aluhi sarpo Winson ronghang pen kaning je pona tengke nalitum kilun ke kan ke thek sera tuma phan akang tu yang dengan kili dunji phan nilihin pen nang cherap chitu dunji busi ningje penangan bangso cultural society tum mate chingtur cultural society tum nilibha waris sojang thaman tame isi encouragement people lo kilun ke kan jitu la bangso program mate la bangso competition along lasi mohajong tame nili pupono je chingtur cultural society tum tame la subang non claim pon lang je pini 1 January ni chole tum ke kan pen competition do pen lang tum phan tenge deji puson kale de nai lasi la tum phas tame angsong an ke ponji phan ma ko so abar sai me si claim ponji mala matha ponai lasi nilihin SBLC chairman hoi me sami ni pen tame than pon lo je alang tum phan pini selected jitu winner tum phas tame halang tum phan asu se ko ke pa me thuje phan lang thomas tame nili tame cherap dunji pusini limu tame ninge pono lepen nili claim pon ning hang la sobang labangso kilun ke kanalong diphu manja dolama rapen chenglo Halloween adim pen ta kache patia phan wang puta tiripia maya tumpen ningji bangso alun kan amalino lang chepati dun ke penangan ke helo do la bangso binung welong ke wang ke difu manja lapen lapu dua baguri nat pen dolamara kajirong na pen an samai wang bang do kar bidet mama khai kaprek unta ka chipatei phan ka wang du ma do okhomia tum samai do lapen kaprek atum samai nang chepati dun bangso lunkan kache patia long single dance long pen ke haya nong e kache palong abang phu bai song ingti adun thua nong e long dili terang atum pen si chipalong ponlo lapen group dance long pen ke haya nong e lake mamuni ingleng pi lapen ari sangho lapen adun thua nong e chun teron na song atum pen si chipalong ponlo halpu kiluna na thupen ke haya nong e kache palong dun lake jirdatiso adun thua nong e Edwardson killing atum pen si chipalong ponlo kato ka veki haya tum ana phan check la pen certificate alu pajir ponsi mesen pen bang soja mek pachun pon choki hola pen Sonjit Crow Karbiang Long live Kedamtang suri hini rakre sirke paningkan arko ni phai hiniar ni kalu mate Karbiang Long Labor Union asong mahang pathek ponsi kedamtang mati jong ni phai hiniar ni an ningkan ke thom ke chok amahang ke thegarani ningarong chipi pen diphu club along kapaban pon bangso mai long Karbiang Long Labor Union mai phu mensing rong pi pen mai chepahem phu ponsi mai ke pha alam thei kongchon bang rising milik pensi klardak pen than pachini pa bangso phi ka chetong dona luhia tum phan bidasing rong pi pensi ke pachini apor en pon nalang lipan mat pek tiponipo bangso mai long aluhia man pen bhim sing kathar jibon teron atum pen chenglok penangan hampha so atum chetong Karbiang Long Labor Union ke jalin abang phu bidasing rongpi pherangkia thengno kaning je pona tengke Prime Minister pen ke pangdak pon Isramalong kado kabe ke chongdat pen ke renga raratum bangso long amen ka chathap dun pen akerap ke chodeng dunjia phan ka chuning ripado lapen bangso long pen ka chongdat de raratum methanga keng pen ka charjab ji Isram akard pen penang anakerap longji jasemet keso ahut pen chenglok kapre ga sai ki claim ijia phan setami avar sai longponji busi ningji chot kaglang Prime Minister ake hai car beneficiary profile is Romalong pen announcement ateng pen pulutang te solang do
অল ইন্ডিয়া আরাত লেবার আরাত মানতে মাজদুর সংগঠন পেন চেংলক চংদাত চিতলো তুম আদলো পুলো তাংতে kangdat katulo tathek ke claim ke dam aja kong tado lapente jugaya tado ke thek export mantang te field certificate technical high tech o pulo tangte alang litum lun ke endam ji aja kong tado lasinil tum labor union ke lun ke endam ji aja kong anta nang announce ps lo lasi kumane korte ingir jongsi punji avedet nethang ke claim ji ke sophisticated machine pen, electronic machine pen, engineering machine pen, technical machine pen, technological method pen, kam claim lo pulo tangte alang litum apunjia vedat anke lun chu en idame lun pen kam claim ime lahaya puthak lebar atum hanai scope hepik lapsi lebar scope kipi car beneficiary profile pen 156 list kipi do lake lebar scope lo lake Government of India undertaking like Ministry of Labor and Employment Affairs pen. News report Longsodaringti Karbi Anglong Nai. Rongkhang constituency arlo doloni check so pathua klamalong kalitang ronsing timung chikimo amen pen kidamtang arkoni phai isiar ni football tournament angdung kiti ke pathupon. Bangso football tournament angdung kiti kapathupan along alohi sarpo man pen Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Customary Law Reformation Chairman Joysandro Be Rara Cyclembang Long Bison Be la pen VDC Chairman Dhon Singh Timong atum pen chenglok penanga na kithe giding atum chitorun se bangso angdung kiti kapathupan along RDP dun Angdung kiti pathupon pe aprang kalitang ronsing timo aphan kachikimo milur achor lapen asu atum pen kaipon si alohi sarpo Joysandro Be pen angdung kiti kapathu ingpu bidun lo labangso angdung kiti kapathu panalong chekso timo ngarong aphan doloni terana rong aterangatum gol thoman thapon si mesen pen doloni terana rong aterangatum chepa hai pen ke hai anu e tangkala pen trophy chepalong ponlo Joysandro Be pen pherangkia tum pen kachabat hingno ponahur nangkapa chini duna tengke la pusona sai ke deng pon thega pot chekso tiger club aphan kachuro pipon lo athema rong robajo kapathu pen henlo ilitum kacharli pon paminangji athema dead pialong nongnam kachathang klong maradona setami rong robajo pensi kacharli pon kapang chenglo kacharli pon pamia jok dead pialong nongnam do verlo Lason si kaddu kaweta Charlie dunangji pusi pherangke tuma thengno ningje pom Mane kachisik pon mane lason lo je Karbi Anglong Autonomous Council ilituma CM pen MP kamata son je Karbi Anglong da atokono da sport long paching thurnai bu kamata je ni mat non ke sabista umasti long da sabista ta stadium bi erlo amanon rong rubus osumatrum da amek nang prang lo je akko din sar ruba bolopet ku ngopor lilo non ke diva ka pum pati ku ngopor lo pusi kamata je ni si pini rong rubus da amek prang lo nili kero piang tung hoy piniar ni si phanili phanalang tum pi mata ne Karbi customary lo chairman putong mathalane mane em nili ব্যক্তিগত phan mathalane je chief guest nang hanglo nili alang to mana choro bangla pelo afil ave pwd atowar pun pon petanta alang tum pan kapathu ki mela pen pan dagara ra phana paklang thek pho alang tum phan nili suri nili hin pen hirjume pilo amen kewangji alang ta alang tum la sonji pathu pon bom pusi nili ning thelo Dongka mukam pen wikibe Karbi Anglong Live. KAL Adap Abirta labhansi kang toniklo dome thak me arni kime.